Елисха шеиԥш, уахагьы аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Агәҭыха». Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз ацәгьоурақәеи урҭ ауаажәлар рҟны ироуз ақәҿыҭреи зегьы ижәдыруеит. Убри аан ҳуааԥсыра рыҩныҵҟа иҟоуп ашьоуреи ахала аусӡбареи рахь ааԥхьара ҟазҵо, ирацәаҩуп уи иаҿагылогьы. Иахьатәи азинтә культуреи атрадициатә зинтә культуреи, ашьоуреи азакәани, аҵасқәеи ҳаамҭеи. Абарҭқәа ртәы ҳалацәажәарц азы ҳастудиахь иааҳаԥхьеит Ауаажәларратә палата ахаҭарнак Сократ Аџьынџьал, Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, азиндырҩы Гиви Габниа, аибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Руслан Инаԥшьба, аетнолог Марина Барцыцԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, бзиала шәаабеит. Ашьоура аԥсуаа ртрадициатә зинтә культурахь иаҵанакуеит, аха уи аҭоурыхтә аспект ала ҳахәаԥшуазар. Нас, усҟантәи аамҭазы, иаҳҳәап, абри хыхьчаратә механизмны иҟан, избан акәзар, иаҳҳәап, ауаҩы дишьыр, уи идыруаны, ишьа шыруаз азыҳәан иҽааникылон ауаҩы. Иахьазы азинтә ҳәынҭқарра ҳаргылозар, иахьатәи аамҭазы абри аҵас абанӡаҳҭаху? Сократ Рачиԥа, шәара шәыла ҳалагар сҭахуп ҳаиҿцәажәара. Аҳәынҭқарра афункциақәа рацәоуп, аха акеиԥшымкәа функциак ыҟоуп, ари ацәгьоура иаҿагыланы аибашьра. Ари еибашьроуп, избанда уажәтәи аамҭа мацара ҳалацәажәар иашаӡам, избанда уи ари еснагь иҟаҵатәу усуп. Уажә ҳазлацәажәо ари ажәытә ашьоура иҟаз, уи ажәытәра иагароуп. Ииашан, иаразнак исҳәоит са сгәаанагара, избанда уажәтәи аамҭеи абри ашьоуреи ажәытә иҟаз еинаалаӡом. Азинтә ҳәынҭқарра ҳаргылозар, убраҟа иара азакәанқәа ҳацныҟәароуп, азакәанқәа. Иаҳҳәап, ну, азакәанқәа уажәы иаразнак зегьы иреиӷьу азакәанқәа ҳамоуп ҳҳәар, иашамзар акәхап. Аха уеизгьы абри азин еилазго, азакәан еилазго иҿагыланы аибашьра азыҳәан иҳамоугьы ҳазхоит, аха ишԥанаҳагӡо? Азакәан еиԥш зегьы еиԥшызароуп, азакәан аԥхьа. Уи акы, егьи, ацәгьа ҟазҵаз дахьырхәызароуп. Закәанла. Азакәанла. Уажә иаҳҳәап, аӡә иахь азакәан аус ауеит, даҽаӡәы иҿы аус ауӡом, ари уалаҭахыла ус иауӡом. Азинтә ҳәынҭқарра ҳаргылозар, зегьы ҟаразароуп, зегьы еиԥшызароуп. Убри азыҳәаноуп агәанамӡарақәа зыҟало, убри азыҳәаноуп, значит, нас џьара аӡәы ак ҟаиҵар, ак ҟалар, дҭаркыр, уи иуацәа, иҭынхацәа, иҩызцәа зегьы еизганы амитинг ҟаиҵароуп, убри ихы ириашароуп. Ари ас иашаӡам. Ҳа иҳамоуп аинститутқәа, асуд ыҟоуп, апрокуратура ыҟоуп, амилициа ыҟоуп, урҭ роуп еилзырго. Иашоуп, уаҟагьы рыхқәа рацәоуп. Уа адырра аҭахуп. Нас дара амыругақәа рымазароуп, ҳагхақәа рацәоуп, аха уеизгьы ажәытә иҟаз наҟ ҳаҟәыҵны, абри иҟалақәо егьи ашьарақәа, значит, аҩныҵҟа аҭаацәа егьи уи зегьы ччархәуп, уи зегьы иҟамлаша усуп. Ара, нас, уалаҭахыла аҳәынҭқарра ҳмыргылазароуп шәҳәеит, уи ҳҳәоижьҭеи, нас, ақырҭцәа ҳархьыԥшымкәа ҳҟалеижьҭеи, аибашьраҿы аиааира ҳгеижьҭеи аҳәара ҳаҿуп, аха макьанагьы убри ҳахдырра ҳзымԥсахӡац, нас, ари атемагьы кырӡа узлацәажәашоуп, аха ҳа ҳазҵаара сазыхынҳәыр сҭахуп. Зшьа, ауаҩы ишьа иуит, уи дхаҵоуп рҳәоит аԥсуаа. Иахьагьы абри аԥсуаа ҳахдырраҿын убри аанханы иҟоуп, азакәанқәа шыҟоугьы, 21-тәи ашәышықәса ҳашҭагылоугьы, абри зыхҟьеи, Марина, бара бгәаанагара? Нас, ари ахы умҳәакәа уҵыхәа узҳәаӡом, ашьоура аинститут Европагьы, Азиагьы зегьы ихысит. Аха иҟоуп аҭыԥқәа, убри атрадициақәа, адацқәа, ашьаҭақәа иаҳа иахьыӷәӷәоу. Зегьы ҳдыруеит, уи абри аибашьратә аколлективисттә культура ӷәӷәақәа хаау ашьхауаа рҿы, иаҳҳәап, Абалкан ицәгьала иӷәӷәоуп, Черногориа, Албаниа, Кавказ уи усгьы, уигьы Акавказаа зегьы ракәӡам, аԥсуа, адыгьы, ачеченцәа, адагестанцәа рҿы. Уажә Рамазан Кадыров акомиссиа ҟаҵаны имоуп иахьагьы убарҭ аусқәа аинрааларақәа аҟаҵара. Италиа аҵыхәахь иҟоуп убри. Иара ауаҩгьы иԥсабара иалоуп, ацәгьа дақәдыршәалакгьы, дшьышоит рымҳәои, зшьазу абри ацәгьарак дақәшәар дызцәгьазызуз ҳәа дазхәыцуан. Уи азқьышықәсала традициа ыҟоуп. Акызаҵәык ҳара ҳазлацәажәо абра аус аҿы ҩ-ганкны иҟоуп. Ганкахьала ашьоура атрадициақәа зқьышықәсала иҟаз иаразнак ицаӡом. Уи 20-тәи шәышықәса, ҳара иаҳдыруеит, 20-тәи шәышықәса зегьы абри аибашьра иаҿын Кавказ азы. Кавказтәи ауаҩы ашьоура азыҳәан, ашьоура ҟазҵаз, ашьреи зегьы иреиҳау дақәдыршәон азыҳәан ихьынӡауаз имаҷын. Аха изхысҳәаау, абра ҩбаны иҟоуп ҳәа зысҳәо, ганкахьала абри ашьоура ԥынгылоуп. Ауаҩы ус ари мал имам, абӷа имам, агьи имам, снеихысны, исгәамԥхаз ак сеиҳәеит, дышьны снеихысны сцап ҳәа, аккаҳәа ҳәа ус дызцаӡом, идыруа. Убри иаҳҳәап, аиҳарагьы убри ианыӷәӷәахо аҳәынҭқарра аныԥсыҽхо. Уажәы аибашьра ашьҭахь ҳазҭагылаз, жәдыруеит зегьы, автоматқәа ҳкын, абџьар кны аҟәҟәаҳәа ихысуа ақалақь иалан, амилициа аиҳабацәа усҟан Гиви Камыгәович дыҟан, Аслан Аҩӡба дыҟан, Аслан Кобахьиа. Убысҟан убарҭ дара равторитет алоуп акәымзар, урҭ рызхара амилициа ҳазҭадаз ҳара? Аӡәыцыԥхьаӡа амилициа дузиваргылаӡом. Изхысҳәаау, убри ԥынгылан, убри ашәара. Нас дысшьып, аха ашьоура иалагоит ҳәа. Аҩбатәи, дырҩегь исҳәахуеит, абри аҳәынҭқарра аныԥсыҽхоуп. Аҳәынҭқарра аныҟаҳҵа, ҳмеицәажәеи, республика ҟаҳҵоит, общественный договор ҟаҳҵеит. Рнапы ианаҳамҵеи, аналог аума, егьиума, дара аныҟәҳамгои? Знапы ианаҳҵаз, ацәгьа зуз дара дааныркылар, иус дара ирыӡбар, иқәнаго дақәдыршәар, дахьдырхәыр, дара ираҳҭар, убри ауп зегьы иреиӷьгәышьо. Аха уа аиаша анаҳамба, иаҳҳәап, уажәы аҵарҭышагара ачымазара бааԥсуп, анаркотик иаҩызаны исыԥхьаӡоит сара Аԥсны иҟоу иахьа рыцҳара. Аӡәы заҵәык дҭаҳкхьеит сара иахьынӡасгәалашәо, Арӡынба ихаан, уиижьҭеи ԥшь-ҳәынҭқарк ҳаман, аха аҵарҭыша игар, ириуа иҭаха инцәылан иус иӡбар, нас анҭ рыгәра умгозар, узшьыз днаухысны, шықәсык уа дынҭарслан агьина, уа шықәсык ҩба ҳаицоит усгьы абахҭа уаҩҵас иҟоу ҳамаӡам азы. Шықәсык ашьҭахь дааины ачара ацәгьа бзиа дааулагыло, изхысҳәаау, абри аҳәынҭқарра ԥсыҽроуп, аҳәынҭқарра ҳарӷәӷәар, азакәан ишақәнаго ҳацныҟәар, ари иуӡбаша усуп. Агьыс иара ашьоурагьы аԥҟарақәа амоуп. Уи ашьоурагьы ауаҩы душьит ҳәа, машәырла иушьыз ашьоура ҟарҵаӡомызт. Машәырла, уи цасҳа, гәаӷшақә ишакәым уизныҟәоз, убракәын ауаа, уи иара аԥҟарақәа аманы иҩны ублыр ҟалаӡомызт, ихьӡи ус дыкнаҳан душьыр ишьит. Ашьрагьы ашьоура азин издыз ҳәагьы аӡә дыҟан, зыҟны иҟарымҵоз ҳәагьы акы ыҟан, егьин, уи хкы-хкыла иара аԥҟарақәа аман. Абри аибашьра аԥҟарақәа, Женевская Аха уажәы маҷк еилагазшәагьы иҟоуп урҭ аԥҟарақәа, избан акәзар, уи ҳатрадициагьы еилаҳгеит. Уахьгьы атрадициагьы, уахьгьы ацәыӡ дуӡӡақәа ҳамоуп ҳара, итрадициатәу ҳкультура, аимадара ҳамоуӡеит абиԥарақәа. Ашьоура мацара акәӡам, ҳара нас ҳазлацәажәарц исҭаху абри ахала аусӡбара, самосуд ҳәа изышьҭоу, иаҳҳәап, аԥҳа дшьақәҟьама, ма аԥа ихымҩаԥгашьа игәамԥхама, аб, ма аиашьа дҩагыланы данишьуа, убригьы ҳалацәажәар сҭахуп. Ари нас, Марина, нас ииашаны иазгәабҭеит, зқьышықәсала аԥсуаа ҳшьа иалан, насгьы ари ашьхарыуаа рҵасқәа иаҳа акажьра рцәыуадаҩуп ҟалап егьырҭ амилаҭқәа раасҭа. Аха убри адагьы, шәара шәгәы ишԥаанаго, Гиви Гьаргь-иԥа, абрагьы ирҳәеит, нас, абри ҳзакәанқәа рыԥсыҽра акәӡами иаҳараӡакгьы изыхҟьоу? Марина ара етнолог ҳасабла мацара илымҳәаӡеит. Ижәбон усгьы лажәахә шыҟаз иара. Лара, нас, аҳәынҭқарра азинхьчаратә усқәагьы дрылагьежьит. Избанзар, ииашаҵәҟьа лҳәоит, ииаша лҳәоит, иахьатәи аамҭазы, нас, ари ҵас ҳасабла иҟаз, қьабз ҳасабла иҟаз, уи, нас, ԥыҭҩык, ԥыҭк аҳәынҭқарра убри иахысит. Ԥыҭк аума, рызегьы иахысзаргьы ҟалап, аха иҟоуп аҳәынҭқарра акы аҟынтәи, нас, даҽаџьара ииасит, ари рыбжьара иҟаз аетапқәа иамеисӡеит. Уи зегьы ами аҳәынҭқаррақәа ыҟоуп. Аха рыбжеиҳарак убыс иаан. Аха ииашоуп илҳәо, аҳәынҭқарра анургыло, аҳәынҭқарра иара азакәанқәа амоуп. Ус ами, ҳара убри аҩыза ҳхахьы иаҳгеит, ҳара ҳтәы ҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа. Ҳа ҳтәы ҳәынҭқарра ҳаргылоит иаанаго аԥҟарақәа хәыцны, аԥҟарақәа иахьӡаҳҵеит азакәан, закәан ҳәа иахьӡаҳҵеит, закәанқәа. Убри аԥҟарақәа рыла ҳара ҳанхароуп. Иашоуп, иахьатәи аамҭазы, иахьоума, иацоума, жәацоума, ианаашәҭаху, аҳәынҭқарра аныӷәӷәо азакәанқәа иара аус ауеит. Аус ауеит иара ишаҳәо убыс, џьара арыӷьарахь, арымарахь имцакәан, иара ишиашаҵәҟьоу азакәан ишаҳәо убыс ауп аус шыруа зегьы анаплакқәа рыла. Ииашоуп, аҳәынҭқарра анқәыԥсыҽу, убысҟан ицәырҵуеит еиуеиԥшым хатәы ӡбарҭоума, ашьоуроума, даҽа зҵаара бааԥсоума, убри зегьы цәырҵуеит, иаатуеит рызегь. Иахьатәи аамҭазы иаҳбаз, уигьы иаҳбо, уигьы убри аганахьалоуп ишыҟоу, изаҳӡари? Ирҳәо ҳабоит, ажәларгьы ирҳәоит, зегьы ирҳәоит, уиоуп ирҳәо, насгьы ирҭахуп, иара аҳәынҭқарра, азакәан, аус аурц рҭахуп, ишызбо бжеиҳараҩык. Абри аганахьалагьы, ҳарҭ азакәан уажә иаҳҳәозар, иара ашьауӷатә кодекс аҟны ииашаны иаҳзануп убри аусқәа рзын иҟаҵатәу. Ашьоура мацароума, иара, иҳәап, милаҭтә цәымӷра зҵаароума, даҽа зҵаароума, уи иануп иара. Ашьауӷатә кодекс анҳадаҳкылоз, азакәанԥҵаҩ убыс ихәыцит, абри ицәгьоу усуп, ибааԥсуп усуп ҳәа, убри азын иаҳа дзырцәгьоу, ацәгьоуҩы дзырцәгьоу, иара иҭакԥхықәра зырцәгьоу убрахь иаҵанакуеит. Убри азын иара ишаҳәо ала убыс ҳазнеироуп. Сгәы иаанагоит, абра нас ирҳәеит, абри иара азинтә традициақәа, азинтә хәыцрақәа ҳара ҳҟны илаҟәызар акәхап. Аҳәынҭқарратә зинтә хәыцрақәа. Избанзар, иара, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы ацәгьоура ҟазҵо, нас ишәҳәеит, еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа абыржәы нас иаатыз, абыржәы иаҳбо, уи аҳәарагьы зны-зынла иуадаҩуп, иԥхаҳшьоит аҳәарагьы, ус акәӡами, усоуп. Убри азын, убри иҟазҵақәо еилыркаауазар, абри азын иҟоуп аҭакԥхықәра цәгьа иара изын дааннакылозар акәхарын. Уигьы ԥыҭҩык ирзеилкаауам, ирыздырӡом. Убригьы ишахәҭоу иазнагатәуп аидеологиа ҳасабла. Уигьы кыр даараӡа иаԥсоу. Избанзар, вот, иаҳауазар есҽны, уажәраанӡа иаҳәон асоциалтә ӡыргароума, иаҳауазар абри абас иҟоуп, абри абас иҟоуп, абри азын иҟалоит абри аҩыза аҭакԥхықәра, аҭакроума, даҽакоума, иаҳауазар иара есааира, усҟан иаргьы дааннакылоит. Уажәы Ахдырра аус адулара. Аиеи, аиеи, аиеи. Нас изаҳӡари, изаҳамҳәо, иахьатәи аамҭазы ӡыргарас иҳамоу аекономика, абизнес, аԥара рҳара. Асоциалтә ӡыргара зынӡа иаҳбаӡом ҳара. Асоциалтә ӡыргара ыҟазароуп, иара абри азҵаара аҟынгьы иҟазароуп. Даҽакы ииашоуп Марина илҳәоз, аҳәынҭқарра ақәыԥсыҽра убрахь иаанагоит, ицәырҵуеит еиуеиԥшым ацәгьоурақәа. Убри азҵаара иахьа еибаҳҳәо азҵаара уигьы цәгьоу, убригьы ицәырҵуа иалагеит. Досу иара ишиҭаху ихы мҩаԥигозшәа, амҩаԥгара азин имоузшәа инарбоит. Иашьцылахьазар ҟалап ауаа. Самосуд, ԥсышәала. Уи ахатәы ӡбара, хатәы ӡбара, досу иара ихала иӡбоит иҟаиҵаша. Ихала иӡбоит, аха даанызкыло ыҟазар ами? Азакәан аԥсыҽра иашьцылахьазар. Азакәан аԥсыҽра акәӡам, азакәан анагӡара, убри аԥсыҽра. Азакәанқәа иҟоу шәаарыԥхьозар, сара уажәы хәыҷык сҳәеит, хәҭаҷкоуп исҳәаз, ауаҩшьратәы. Убра ауаҩшьратәы шаҟа ицәгьаны иазнеиуа, аҭакԥхықәра шаҟа иӷәӷәоу ацәгьоуҩ изын абри ашьоура аганахьала мзызс иоуны ауаҩы дишьызар. Ихәыцны иҟаҵоу ауаҩшьра ҳәа иԥхьаӡоуп, ус аума? Уи усоуп, ихәыцны иҟаиҵеит убри. Дхәыцны, уи иаҳа аҭакԥхықәра ӷәӷәоуп иара, иӷәӷәоуп. Иарбанзаалак ҳәынҭқарра, иара зинтә ҳәынҭқарра акәзароуп, избанзар аԥҟарақәа амоуп, ԥҟарала унхалароуп. Сара сгәы иаанагоит убыс, ҳара уажәтәи аамҭазы рыбжеиҳараҩык иҟоу абра инхо, Аԥсны инхо ауаажәлар ирҭахуп ԥҟарала аныҟәара. Избанзар дара иахьа иҿиоит, рхәыҷқәа ауп, реиҳабацәа ауп, иҟоу рбоит, машәырла иақәшәаргьы рҭахӡам, еиуеиԥшым ацәгьоура, даргьы машәыр иақәшәар ыҟоуп. Убри азын зегьы ԥҟарала ирҭахуп. Убри аганахьала ирӷәӷәатәуп. Ииашоуп ирҳәаз, саԥхьоит. Гиви иҳәаз сақәшаҳаҭуп, иашоуп. Абри азин культура, азин дырратә культура, азин нагӡаратә культура ҳажәлар рҿы имаҷуп. Имаҷуп, избан, ари иара аҭоурых амоуп. Избанда, уажә иаҳҳәап, абри аибашьра ашьҭахь, иара зныкгьы исмаҳаит сара ашкол аҿы аӡәы алекциа даԥхьоит ҳәа ахәыҷқәа рҿы, ну, аинститут аҿы уаҟа ирҵоит, уи иашоуп, уаҟа ирҵоит, уа аиуристцәа ҭрыжьуеит, егьиуеит, аха ари аиуристцәа мацара урҭ аусурахь ицоит, аха егьырҭ ажәлар зегьы ирдыруазароуп азакәанқәа, абри Гиви ииҳәоз убриоуп. Абри апропаганда аҭахуп азакәан. Егьырҭ, уажә иаҳҳәап, абри, нас иара, уажә аекономика азыҳәан астратегиа ҳамоуп. Астратегиа уажәы 25 шықәса рҟынӡа ҳәа астратегиак, 10 шықәса, значит, астратегиак ҳадаҳкылеит, уи апрограммақәа иацырҵоит, егьиуеит, нас иаҿуп аус, значит, убри аҩыза астратегиа абри аус аҿгьы иҟазароуп. Ари аекономикагьы башоуп, аекономикагьы ҟалаӡом, акгьы ҟалаӡом, ауаҩгьы дҟалаӡом, абри ҳаҭагылазаашьа иҟоу аҩыза абас ицозар. Абри азин еилагара, азакәан еилагара, значит, убригьы апрограмма аҭахуп. Баграт Рача-иԥа ииҳәаз иацсҵар сҭахуп, нас, иара, аиаша шәҳәеит, иара азинхьчаратә система аԥсахратәы уи зегьы иаҭахуп апрограмма ҳасабла. Уи ҳаҿуп ҳара уажәы. Значит, атәыла ахада иусбарҭа аҩныҵҟала ҳаҿушьа кыр ҵуеит, ҳаҿуп, аха ԥшьаала-ԥшьаала, нас, ауаажәлар ирылаҳҳәоит убри азҵаарагьы. Еиуеиԥшым, ара еидҳәалоу рацәоуп, даараӡа ирацәоуп. Иара азакәан аԥсахра мацара акәӡам, иара аҩныҵҟа асистема, азинхьчаратә система рыҩныҵҟа ԥсахрақәа ҟаҵатәуп, иара адунеи аҟны ишыҟоу, егьырҭ атәылақәа ишыҟоу. Ҳара макьана абри асовет тәыла аҟынтәи иҳауз азинхьчаратә система убри иоуп макьана ҳхы иаҳархәо. Иаҳбоит иахьатәи аамҭазы, иҳаламкьысӡеит, аԥсахрақәа ҟаҳамҵаӡеит, аха Урыстәылагьы иаҳгозар иаҳҳәап уажәы, урҭгьы абри асовет тәыла асистемала иалаган, нас аԥсахрақәа ҟарҵеит. Хәыҷык алҵшәақәа роуа иалагеит. Ҳаргьы убригьы ҳазыхәаԥшны, ҳаргьы убри аҩыза акы ҳхәыцыр ҳҭахуп. Ара еиуеиԥшым азинхьчаратә усбарҭақәа еиҿнакаартә ус ҟаҵатәуп. Уи нас абра Сократ Рач-иԥа ииҳәаз ахшыҩҵак иацысҵар сҭахын, абри нас аекономика иаҳа ахшыҩзышьҭра азаҳуеит уи арҿиара ҳәа. Абри аидеологиа проблема акәӡами, шәгәы ишԥаанаго, аҳәынҭқарра аҿиара азыҳәан зегь раасҭа ихадаӡоу ҳәа? Культура анаҳҳәо, абри акультура акәашара шәаҳәара мацара акәу џьаҳшьоит. Азинтә культура ҳаҟоуп. Абри шышәҳәаз еиԥш, азинтә хдырра шьҭыхтәуп. Азинтә хдырра шьҭыхразы уи иаҳауазароуп, идыруазароуп. Азыҳәан акультура ҟамлар аекономикагьы ҟалаӡом. Ҳара анкьа ҳхала ҳафатә ҳхы ааҳрыхон, уа акультура дуӡӡа ҳаман иахьикаҳажьыз. Арахә ааӡароума, адгьыл ақәара, акультура ду иҳамаз. Акрыҭара аҟынгьы акультура ҟамлар, уахьыржьаз адәқьан аҿы ҽазны унеиӡом. Акультура аныҟамла, аекономикагьы каҳауеит, аха ҳара убри акультура ҳакәашара акәу џьаҳшьоит. Акультура ахала аҟара, убри аҟара азакәан еилагарақәеи аԥсҭазаареи иаҳа имариахоит, ҳәарада. Агьыс, сара есҽны аамҭа цацыԥхьаӡа агәра зго, игәра зго салагоит, ҳзакәан, ҳқьаад иану, ҳпарламентқәа ирӡбаз азакәан ҳақәныҟәаны аԥсҭазаара мҩаԥаҳго ҳаламгар, ԥеиԥш ҳамаӡам. Ԥеиԥш ҳамаӡам, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Агьыс, аижәлантәқәа иахьа шьоура уаналацәажәо, заанаҵ абри ашьоураҟынӡа ухы ноугаанӡа аусура амуа. Сазхәыцгьы уи аӡәы идызгалом, ҟамлашьа, узҳәашьа, не дай бог, ҳгәы дақәшәааит ашьоура, аха аижәлантәқәа ҳаҟоуп, аижәлантә дуқәа ыҟоуп, ажәлантә дуқәа ыҟоуп, ажәлантә хәыҷқәа ыҟоуп, аха абри хәыҷык иашаӡам, унаԥшы-ааԥшуа, ажәлантә дуқәа хәыҷык иааидгыланы, уара, инеины апрокурор иқәыӷәӷәоит, асудиа иқәыӷәӷәоит. Асуд мҩаԥысцыԥхьаӡа асуд аҟны унеилак, аижәлантәқәа еизаны агәашә ила, ашә илагылоуп, асуд иқәыӷәӷәоит. Азакәан еилагароуп изҿу. Нас са саангылан сзацәажәарц исҭаху хәыҷык, уажә иаҳҳәап, аижәлантәқәа, сара аиашьара иара иамоу, жәытәнатә аахижьҭеи иамоу абзиарақәа, ҳаидгыларақәа абзиарақәа рацәаӡоуп, уи зегь каужьыр ҟалаӡом, уи уман уаалароуп, еизурҳалароуп. Уажә иаҳҳәап, аицхыраара аҟны. Ацәгьара иақәшәаз, аџьабаа, абольница иҭашәаз, убри унеин шәеидгылан убра шәыцхраа. Мамзаргьы уԥшны иубозар, хәыҷык иакәым акы ҟаҵара далагазар, арҩашьыгак аҟаҵарга далагазар, ӡӷабк ишакәым ахы мҩаԥылгозар, убри арҩашьыга ҟазҵо уашьҭан ашьоура уқәиршәар ауеит. Убранӡа ухы ногар, уаргьы ухы убра уаҵанакыр ауеит убра. Заанаҵ унеин иашьарала, сара уажәы саҭамзаат, аԥсуаа ахшыҩ ҭаҵәоит ҳәа акәӡам, аха убри сгәы иаанаго шәызбоит, заанаҵ иакәым ҟалаанӡа унеин убри ахәыҷы, дума, дхәыҷума, дусзаалакгьы уааиԥхьаны, шәеидгыланы, шәиацәажәаны, иҟоумҵан ҳәа заанаҵы ус идулатәуп. Убри ауп, убри усҟан иаанаго, заанӡа иара иусгьы урманшәалоит, уара усгьы урманшәалоит. Акы ацсҵар сҭахуп, абригьы ишәҳәаз иацҵаны иаҳҳәозар, абригьы џьарантә имаауеи, абарҭ ҳнеины агәырқьҳәа абахҭаҿы ҳнеины ҳгыло, агәырқьҳәа ҳнеины аусӡбарҭаҿы ҳгыло, уи ҳара ҳколлективисттә культуроуп. Абзиараҿы ҳаидгылоит, ачара агәырӷьараҿы, ацәгьара, аха ацәгьара дақәшәаргьы ҳаидгылоит, ҳара ус ҳашьцылада ҳаҟан. Избанзар, абыржә иаҳҳәап, абна дахьнеиуа ажәытә аколлективисттә культураҿы ус иҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, Аидгыларагьы ыҟоуп, аха аҭакԥхықәрагьы еицаҩыршон. Абзиара мацара акәӡам изеиҩыршоз. Ахьӡ анумоу, ҳахьӡ бзиоуп, ҳахьӡ ҭугеит, уашьа дукәыхшоуп, аха ианыцәгьалархалакгьы ҳахьӡ ҳҭазырбго убри ауп азыҳәаны аҭакԥхықәрагьы еицаҩыршон. Уажә ҭакԥхықәрас иҟоу, иаҳҳәап, дҭаркзар узымнеири абахҭаҿы? Ажәытә ацәгьара ҟазҵаз, иаҳҳәап, ауаҩы дишьызар. Уи ижәла 200-300 цәы мацара рылҵуан, арахә ашәахә. Аҽы кәадырны аҩны иаԥсан, аҽы раӡныла ичаԥаны акәадыр ичаԥаны илықәыргылар, убыс иҟоу аибашьыга ҽыгақәа хәба-фбақәа, убри ижәлантә знык ирылҵт, ацәгьара ҟаиҵеит. Иҟами нас, цәгьа баны бзиа ҟазымҵо ауаа ыҟоуп, ацәгьа, нас, девиантны ҳәа зышьҭоу. Дыҩны дынкашәа инаркны ацәгьа дашәҭоуп. Ус иҟоу знык дҿырхуан, аҭакԥхықәра ицеиҩыршон азыҳәан. Ҩынтә дҿырхуан, ахԥатәи аан, уара узыҳәан ҳара ҳшьа ҳазуам, уара дара рхалагьы ҭыԥ дықәырҵон, дагьалырцон. Уи иалырцаз ԥсык диҩызан, уи нас итәыхан дытәхон, џьа дахьнанагоз изхысҳәаауа. Ани коллективный аидгылара ҳгәалашәоит, аха ани аҭакԥхықәра ацеиҩырша иахьа уи амаӡам, уи аҳәынҭқарра ашҟа ҳашьҭын, ҳцан абахҭаҿы ҳцаны ҳгылоит, асуд аҿы ҳгылоит. Ирҳәоит, еснагь ашьоура иазхәыцуа ауаҩы ашҳам илалоит ҳәа. Аха ажәытәан зшьа зуз ауаҩы ишԥаизныҟәоз нас, абри ауаа рҿын ҿыӷәӷәала дцәажәартә дыҟазма, ажәлар дрылагыло дыҟазма? Ишьа иуит анаҩсан. Ишьа иуит анаҩсан, убри инаркны, шәара сеиҳагьы ижәдыруан, аиҳабацәа роума аус зыӡбоз, абри аусбацәагьы зегьы акоуп, аибашьра акәымкәа, ус ауаҩы дызшьыз ауаҩы, зегьы акоуп, иуаҩра иҿаҟәеит ҳәа ирыԥхьаӡон. Убри нахыс ауаҩы дишьхьазар, убыс ауаҩы дишьхьазар, уи аус ахьырӡбо уахь днаргаӡом. Зегьы акоуп, убри, нас уи иара идын, уи иара инапала анцәа ацәгьа дақәиршәеит ҳәа иԥхьаӡан. Гиви Гьаргь-иԥа, уи мариаӡам, ашьаухатә кодекс ала, иаҳҳәап, уажәы зшьа зуз ауаҩы дышԥахьдырхәуеи, шаҟа шықәса? Иаҳҳәап, уажәы баша ауаҩшьра. Иаҳҳәозар, 6 инаркны 12 шықәсанӡа аҭакра иқәшәоит, аха абри иара иаҳа изыруадаҩуа иара иҭакԥхықәра, абри ашьоурагьы убрахь иаҵанакуеит. Уа 8 инаркны 15-нӡа ма есымша ма дҭакуп, ма аҳәынҭқарра дашьуеит, убри зегь ауп. Иаҳа ицәгьоуп иара иҭакԥхықәра. Убри азакәанԥҵааҩ, убри убыс ианидикылоз, нас азакәанԥҵааҩ апарламент ианидикылоз убыс хшыҩзцахь ҵакыс инаргеит, абри мзыз, ауаҩшьра мзыз иаманы ашьоура иҟоу, уи даараӡа ибааԥсуп, убри ҟамлароуп, иаҳа идырцәгьеит убри аҭакԥхықәра, иҟамлакәан ауаа еилыркаароуп, убри заҟа шәымҵан, убри ааннакылоит ҳәоуп ишыҟарҵаз, азакәанԥҵааҩ ишыҟаиҵаз. Марина илҳәон уаанӡа, егьырҭ атәылақәагьы абри ауаҩшьра аганахьалоума, ахатәы ӡбарҭа, збара аганахьоума, убырҭ зегьы иалсит даргьы. Убри аамҭа зегьы аныҟаз аҳәынҭқарра анышьақәымгылаз ауп дара рҟныгьы, аха аҳәынҭқарра ашьақәгыла ианалагаз дара рҟныгьы убас азакәанқәа ыҟан, ашьаухатә закәан хаҭала иаҳҳәозар убрагьы ианын, абас аҭакԥхықәра иаҳа ицәгьоуп, иуадаҩуп, ауаҩшьра мзызс ианымоу, убри иахьатәи аамҭазы ашьоуроума, ма иаҳҳәап, милаҭтә цәымӷроума, убыс иахьӡуп иара, милаҭтә цәымӷра ашьоура иацуп иара ирацәаны. Убырҭ даргьы иалҵит убри. Иалҵны, уажәы уҩыза рымамзар ауеит ԥыҭҩык измаз. Измоугьы ыҟоуп. Измоу аанрыжьит. Избанзар, нас, уигьы ибымҳәази, ақәыԥсыҽрагьы аанагоит, аха иаанызкылаз, иаанзыжьызгьы ауп. Аха ани аду аҳәынҭқарра иахьатәи аамҭазы ԥхьаҟа ицаз, шьаҿа ӷәӷәала иқәгылоу аҳәынҭқарраҟны уи иҟаӡам уажәшьҭа, избанзар, уи иахысит дара. Рыхшыҩ, рыхдырраҟны уи рыуаажәлар ихысны ицеит. Ус ауп ишыҟоу. Азакәан анагӡара, аԥсыҽра ҳаналацәажәо, убри ҳазааҭгылар сҭахуп. Уажәыгьы уаанӡагьы ауаажәлар рыҩныҵҟа изныкымкәа азҵаара шьҭырххьан абри азакәан азинхьчаратә усбарҭақәа реформа рзура. Абри шәгәаанагара иарбан реформоу, ишԥажәбо шәара? Азинхьчаратә усбарҭақәа иҳамоу, нас, иҳаԥхьаӡар ауеит. Иахьатәи аамҭазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иҳамоуп иахьа, ижәдыруеит, ааи. Иҳамоуп иахьа апрокуратура хазы, иҳамоуп иахьа ашәарҭаратә ҟәша, уигьы уахь иаҵанакуеит, иҳамоуп иахьа ҳазалхратә ҟәша, уигьы уахь иаҵанакуеит, иҳамоуп иахьа аӡбарҭақәа. Аӡбарҭақәа уи ушьҭа нас еиуеиԥшым аусқәа ҭҵааны аӡбарҭахь инеиуеит, аӡбарҭаҟны уажәшьҭа акәаԥ дыргылароуп. Аҵыхәтәажәа зҳәо аӡбарҭароуп. Аха уаанӡа иҭызҵаауа русушьа убриоуп ихадоу адунеи аҟны зехьынџьара. Ишҭырҵаауа убра, убри еиуеиԥшым ацәгьоура ҟазҵаз, еиуеиԥшым ахҭысқәа иҟалаз ишҭҵааны, иара иаарго, амаҭәашьарқәа иаарго, аӡбарҭахь инарго, убри хадоуп даараӡа. Ҳара убри аганахьала иҳамоуп Хәыҷ-мыҷык, нас, еиуеиԥшым, зны-зынла ирҳәоит азиндырҩцәа, иара уажәтәи ашықәс акәӡам, иара кыр ҵуеит ирҳәоижьҭеи, абра аԥсахрақәа аҭахуп, иахьатәи аамҭазы иаҳҳәап. Исҳәоит, зынӡа имариоуп. Иахьатәи аамҭазы ҳара апрокуратура иҟанаҵои, иахәоуп, иахылаԥшлароуп азакәан ишадгылоу зегьы. Ауаҩ иоума, анаплакоума, аҳәынҭқаррама, аҳәынҭқарраму, рызегьы ишадгылоу. Азакәан иаԥырхагахо иалагар, ус анакәха, дара аус ҭырҵаароуп. Насгьы иара аӡбарҭаҟны апрокуратура есымша иадгылоуп, ирыхьчаӡом, аха иақәыӷәӷәаны ирҳәароуп. Рхала иҭырҵаауеит, рхала иақәыӷәӷәоит. Уи аганахьала адунеи аҟны ирыԥсаххьеит, апрокуратура ирымырххьеит убри аҭҵаара. Жәбома, нас, иҟоу? Дара иахәаԥшлааит азакәан иаԥырхагоу, иаԥырхагаму. Аҭҵаара ианҭуҵаауа, нас уанақәыӷәӷәо, еиԥшны иҟалеит, дара ишырҭаху инаргаргьы ауеит. Уи акы. Иахьатәи аамҭазы иҭызҵаауа азҵаара, ну, ашьауӷатә зҵаара ҭызҵаауа, убри ауп иҳараз ашьауӷатә зҵаара ҭызҵаауа. Иҳамоуп аҩныҵҟатәи аминистррагьы. Хазы дара ирымоуп. Ашәарҭаратә ҟәшагьы даргьы ирымоуп уҩыза аусқәа. Апрокуратура егьи абас иеиԥшуп. Адунеи аҟны ирхәыцхьеит, акы ҟаҵатәуп. Ашьауӷатә зҵаара зегьы иҭырҵаалааит ҟәшак, ҟәшак. Аҟәша иаҳҳәап, аӡәгьы ихьыԥшымзароуп аҟәша, Урыстәылагьы убыс иҟарҵеит, иахьатәи аамҭазы иҭызҵаауа, нас урыс бызшәала уҳәозар, следственный комитет. Еилкаауп ҳара, иара ари асистема аҟны аԥсахрақәа иҟаҳҵаз аӡбарҭа усқәа рҟны иҟаҳҵеит аԥсахрақәа. Аиеи, нас, ԥыҭҩык ирҳәоит, ирацәаны ирышәҭеит азинқәа ҳәа. Мамоу, аӡбарҭа, аусӡбарҭа система, аусӡбарҭа дара ихьыԥшымзароуп. Аӡәымзар аӡәы дрықәыӷәӷәартә иҟамзароуп дара. Уи аекономика аганахьалагьы, ус хаҭала аганахьалагьы, нас даҽа аганахьала аҳәынҭқарра анагӡаратә мчы аганахьалагьы. Убри зегьы иахьатәи аамҭазы аԥсахрақәа иҟаҳҵаз ирызхоит, рызхара рымоуп. Аекономика анысҳәа, руалафахәы зегь раасҭа идууп Аԥсны. Иахьатәи аамҭазы 50, 60-ума, 70 нызқьума мызкы ҳара Аԥсны изауа уҩыза дабажәа аусӡбарҭа аусзуҩцәа ирымоуп уҩыза алшара. Еиуеиԥшым егьырҭ асоциалтә зҵаарақәа рҟны ишьҭыхны ирымоуп дара, абри ахәшьара шьҭыхны иамоуп дара рҟны. Ирымоуп иахьатәи аамҭазы рылшара ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо аӡбара, аусӡбара. Ишыҟарҵо уи даҽа зҵаарак ауп, аха дара иахьатәи аамҭазы ирылшоит. Егьырҭ аус, азинхьчаратә системаҟны уа иаҳа иқәыԥсыҽуп. Дара ирымоу амалгьы, иаҳҳәап, уажәы техникатә ҳасаблома, руалафахәы ҳасаблома, имаҷуп даараӡа. Иахьатәи аамҭазы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟны бжьба, ааба зауа 1000 мааҭ мызкы идубаргьы ауеит, 10, аха аҩызцәа, иахьатәи аамҭазы иара дихьчароуп даҽаӡәы, иара дзыхьчо аӡәгьы акагьы ааӡам, аекономика аганахьалагьы аӡәгьы дихьчаӡом. Ус анакәха, ара аусура иалшаӡом. Иахьакәӡам, зныкынтә, ҩынтә ирҳәахьеит, иахьатәи аамҭазы убри аганаҟны, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҟны даҽакала ҳазнеироуп алафахәы азҵаара. Даҽакала. Убригьы ҳаҿуп азхәыцра, убригьы иахьа уаҵәы ҳәа акы ҳаӡбоит. Азакәанқәа иҟоу уи баша ус иуҳәозар, аремонт еснагь иҭахуп. Абри аҩны ишаҭаху еиԥш, ус абарҭ азакәанқәагьы ирҭахуп. Иԥсахлатәуп, аҿыц аҭахуп. Егьирахь ареформа иашоуп. Женева зны делегациа ҳаныҟаз чемоданк ҳцәыреиҷит. Уагьы ӷьычрауп. Иҟами, уагьы ӷьычра. Аха уа абри егьырҭ аҳәынҭқарра аҟнытә инеиз роуп зегьы, уатәи иӷьычӡом, урҭ аӷьычра захьӡу рыздырӡом. Нас ари аполицейски участок ыҟан, убраҟа дҳаԥшаан, аполицейски уигьы цәгьала ҳаицәажәон. Иара францыз бызшәала акагьы здырӡомызт уи ада. Ҳара уи абаадыруаз, аха уеизгьы ҳаилибакааит, иаалак, нас дсазҵааит. Ари, иҳәеит, асуд шәиԥылароуп, иҳәеит. Аҭҵаара ҟазҵо асудоуп. Иҭызҵаауа, аӡбарҭаҟны иҭырҵаауеит. Еилыскааит. Изҭызҵаауа аӡбарҭаҟны иаауп. Урҭ рҟны убас иҟоуп. Еилкаауп, уигьы, уи зегьы ауп, уи зегьы ауп адунеи. Апрактика, иҟоуп, иҟоуп. Аҳәынҭқаррақәа зегьы еиуеиԥшым формақәа рымоуп. Иҟалап Аԥсны уигьы, аха абри ареформа анаҳҳәо, убри ареформа аформа зынӡа убрахь ҳамгааит. Хәыҷык абри, иаҳҳәап, абри уажәы абра Аԥсны ухы иаурхәаша акы. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Уи ҳа ҳтрадициагьы ҳахәаԥшуеит, ажәытәтәи ҳқьабзқәагьы уигьы ҳазхәыцроуп. Иаҳҳәап, ажәытәтәи ҳамазгьы убригьы уажәы ара Марина илҳәаз, уи зегь иашоуп, уи иԥшӡан усҟан егьин, аха уажәы ухы иузамырхәо рацәоуп иҟоу, аха убрахьынтәи ҳара абри ҳара ҳаԥсуаа ҳхаҿсахьа, значит, ауаа излардыруаз убри ҳмырӡроуп, уигьы ҳамазароуп. Аха убратәи атрадициақәеи уажәтәи аҿыци абарҭ, значит, реилагӡара ус имариаӡам. Имариаӡам, аха абри ҳара ажәытә аԥсуаа рзыҳәан аҳәынҭқарра ӷан. Ажәытә қьабз анаҳҳәа. Убысҟан, убри ҳара убриоуп, значит, ҳаҿагылан еснагь. Шәгәалашәеи аамҭақәа иҟаз? Да, уи аурыс иоума, ақырҭуа иоума, дызусҭзаалакгьы иаҳӷацәан. Аҳәынҭқарра Аԥсны, аԥсуа ҳәынҭқар, аԥсуа ҳәынҭқар, аҳәынҭқар иахәаԥшуан абри аӷа. Аха уажә ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳара ҳҳәынҭқарра, ҳаҳәынҭқарраҿы абри ҳахәаԥшышьа ҳаԥсахроуп. Ҳаԥсахроуп, избанзар ари ҳа иаҳтәуп, ҳа ҳаԥшәымахеит. Аха абри уҩнаҭаҿы ухы шымҩаԥумго еиԥш, убыс абри аҳәынҭқарраҿы ухы мҩаԥугароуп, дызусҭзаалакгьы, анхаҩы иоума, динженерума, дызусҭзаалакгьы, дышәҟәыҩҩума, зегьы абри рхамышҭроуп, абас. Ара сара Драча ишиҳәаз еиԥш, иара қьабзқәа иҳамаз, ҳара иҳамаз ақьабзқәа ишахәҭоу ҳрызныҟәаӡом. Ус ами? Иара уаҩшьрагьы, нас, Марина ишылҳәаз еиԥш, иара иаман ихатәы ҷыдарақәа. Уи ҳрызныҟәаӡом. Ҳара ганк ҳаԥшаан, ганк ҳхы иҳарҳәо ҳалагеит. Ус анакәха, иара ақьабзқәа, рызегьы, егьырҭ ақьабзқәагьы усоуп. Иҳамаз зегьы аҵасқәа даҽакалоуп ҳашазырныҟәо. Ҳара убыс иҟаҳҵеит, досу иара ишиҭаху дазныҟәо далагеит. Ус анакәха, шьҭахьҟа ушьҭа ҳазцаӡом, ишахәҭоу ақьабз ахь ҳазнеиӡом, аҵасқәа даҽакала ҳхы иҳархәоит, убри азын иара раԥхьаӡатәи қьабзны ҵасны иҟалоит азакәан. Иаҳхәыцыз аҳәынҭқарра азын. Акриминалтә хдырреи ақьабзқәеи ҳцәа еилатато ҳалагазар ҟалап. Ачеченцәа воры в законе ҳәа иҟоу рымаӡам, избан, уа дара традициа убас иӷәӷәан. Уажәы ажәа иптра акы ацҵар сҭахын аба ирҳәаз аҟны. Иԥсахтәу хмахәҭак амоуп ҳамҳәеи. Абри ишышәҳәаз еиԥш, аҳәынҭқарра иаӷан анаҳҳәо, абри ахԥатәи амахәҭа аусӡбара. Аурыс империа данааи, иашамкәа аус руан. СССР ахаан, Бериа ихаан атәы сҳәаӡом, СССР ахаан аҵарҭышагара аԥсуа итрадициаӡам. Убысҟантәи иаауа традициоуп. Абри аусӡбара амахәҭа исаҭашәымҵан, ибааушәа хәыҷык акыр ҵуеит, ибаауижьҭеигьы акыр ҵуеит, аус, уа аус, уа иашан гәыкала аус зуа ауаа ыҟоуп, урҭ аҭамзаара шьҭасҵоит. Урҭ ыҟамзар иахьанӡагьы зынӡа иаша ҟалаӡомызт, аха уи акәӡам. Абни амахәҭа аԥара иуҭеит ҳәа аҵарҭыша апроект, уи 100 000 саҭашәымҵан, аҳәыс, иахьӡ акасышәфашьа зҵаз узаҟәыхӡом, аԥара мацара зхаӡом уа, знык аҵарҭыша иган аӡәыр дахьҳархәхьама? Ирдыруеит абри шаҟа иго, абри шаҟа иго ҳдыруеит, дырҩегьых ишьақәҳарӷәӷәоит. Урҭ аусӡбацәа изхысҳәаауа, ани аԥара мацарала иауӡом, дыхьчоуп ҳәа мацарагьы ауӡом, ахылаԥшра имазароуп знык. Абри аԥсуа традициаҿы аиҳабацәа аусӡбара инеиуаз дара ракәын, ишышәҳәаз еиԥш, иҭызҵаауазгьы дара ракәын. Уи аԥхьа аус рырҭар акәын, ара ҳтәаны шәус ҳаӡбоит ҳәа иауӡом. Дымнеи ус аилыргара инеиуаз, инҭырҵаауаз, нас знымзар знызаҵәык ауаҩы, убри аҳаҭыр змоу, аԥышәа ду змоу, апрецедент змоу, аԥсуаа рзин прецедентное право абри Британиа ишыҟоу еиԥш. Абри абас иҟалахьан, дад, иҟамлац егьыҟам, ҳаилатәон, аӡбара илалагон. Уамак ҟаларгьы, абри ирҳәо абаарга, адунеихаан иҟам, мамоу, иҟамлац егьыҟам рҳәон, иналагон. Знызаҵәык Иуа ишҟа иадицәылар, уаҳа адунеихаан убри ауаҩ, уи аԥара иоуӡом, улафахәы иоуӡомызт, уи ҳаҭыр дуун, хьӡын, уи дадвокатын ижәлар рзы, уаҳа адунеихаан, уааи, ажәлар рус ахырӡбо ҳаирҳәаӡом, знык Иуа идицәылар, избанзар, это тоже коррупция, аҵарҭыша. Уи махәҭак мацара зегьы харамзар ҟалап. Нас ҽагьы ацҵар сҭахуп убри ареформа аганахьала, абра аԥсуа зинқәеи иахьатәи азинқәа анаҳҳәо. Ҳара ҳзыҳәан Кавказ, уи адунеи аҿы хабалак иҟоуп, аха ахьӡи ахьымӡӷи, ауаҩы аԥсҭазаара аҵкьыс ахә аман ахьӡ ахьымӡӷ. Ахьӡ ахьымӡӷ азакәын еиҳарак аибашьрақәа зыҟалоз ауаҩшьра. Ахьӡ ахьымӡӷ, абыржәы азҵаара сҭир сҭахуп, шәара иҳаԥышәа шәымоуп. Аҳәынҭқарцәа ԥшьҩык ҳаман. Ҳара ус ахархьуаа ҳакәым, иара аҳәынҭқар ихьӡ ихьымӡӷ зыхьчо, зныкыр иагьараан ишакәым иҳаихцәажәахьеит, клевета рҳәоит, навет рҳәоит, защита чести ҳәа. Аӡә ҳәынҭқарк ихьӡ ҳазҳәома, иагьараан иашамкәа иаҳҳәахьеит, иашамкәа ҳрызныҟәахьеит. зныкыр аӡәыр изыхьчахьам аҳәынҭқар, аԥсуа ҳәынҭқар иоуп, аҵыхәантәи аҳәынҭқарратәоуп исҳәо. Убри ирӷәӷәатәуп. Ахьӡ ахьымӡӷ атәы убрахь иалазароуп, уахь даҽакала. Абри анышә еиԥаҳшьып анаҳҳәо, убри убрахь еиԥаҳшьроуп. Ауаҩы убри азоуп иҽызхишьаауа дзырцәгьоу. Сара сгәаанагара уажәы ҳазлацәажәоз зегьы хәыҷык бас еизганы уазхәыцуазар, ажәакала, ҳҳәынҭқарра аиҳабыра, апрезидент сара исыздырам, апремиер сара исыздырам, апарламент ҳара иҳаздырам, аобщественная палата ҳара иҳаздырам ҳәа, абас ҳхы аԥыргара ҳаҟәыҵны, ак ҳаӡбароуп, ак ҳаԥшаароуп, ак ҟарҵароуп, ҳара азакәан ақәныҟәара, ҳақәымныҟәарада ԥсыхәа ҳамамкәаны ҳақәдыргылароуп. Уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Убри заҟа ирласны ирзыҟаҵо аҟара, убриаҟара ирласны аԥсҭазаара хынҳәуеит. Нас аҩнашҭа ҳанҭоу ҳара ажәлар ҳхы иаҳдыруазароуп. Абра адәахьы сандәылҵны ақалақь снаалама, Аԥсны снаалама, аҟәарахьы снеима, аӡиас савалама, сашҭа сҭоушәа схы збозароуп. Убысҟаноуп абри акультура, Сократ Рашьевич иҳәон аԥхьан, абри акультура ҳара азакәан ақәныҟәара хәыҷык ҳхыла убри ҳазхәыцлароуп, шьала убри ҳазнеироуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳшыԥшәымаз ҳзеилымкааӡар? Ҳхы еилаҳкаароуп. Абри даҽакгьы ҳазааҭгылар сҭахуп, абри ареформақәа ҳанрылацәажәо, уажәы ааигәа нас зегьы ишәаҳазар акәхап, еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа жәалагала ҟарҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи рыҟны абри ахылаԥшратә еиҿкаарак, ауаажәларратә хеилакқәак аԥҵазарц, убри шәара шәгәы агәаанагарас ишәымоу? Ргәы аказҵаарак сымоуп сара, убарҭ рыгәра ҳамгаӡои, абарҭ иртәны иныҟаҳго, иртәны иныҟаҳго рыгәра ҳамгозар, убарҭ русура еиҳа еилыкка иҟаларц азыҳәан ҳәа. Абри акомиссиақәа зақәаҳҵо, абри даҽакала ианаҳзыҟамҵа, нас акомиссиақәа ҟаҳҵоит. Даҽакы акомиссиақәа, уи сақәшаҳаҭуп сара ганкахьала, избанда абри азинхьчаратә амчқәа русураҿы принцип иҟоуп абри ауаажәларратә контроль. Убри ауаажәларратә контроль, абри асистема, убри асистема ихылаԥшуа ажәлар рхылаԥшроуп. Ари ҳҳәынҭқарра зтәыда, ажәлар ами изтәу? Абни иалаҳхит, абни ҳаргылеит, приказла даҳҭеит, аха убригьы ахылаԥшҩгьы иҭахыми, аӡәы ихылаԥшрами, ажәлар роуп, ажәлар рнапаҿы иҟоуп зегьы. Убри аҟынтә, убри ауаажәлар рҟынтәи комиссиақәоума, седру аштабуп, иахьӡузеи уи, абжьгарҭатә гәыԥқәа ҳәа гәыԥқәак ҟаҵаны, ихылаԥшны, убри ацхыраара рызҭо, имӡакәа аиаша разҳәо аӡә дыҟазароуп. Урҭ дара, ари акорпоратив ҳәа ыҟоуп, дара еизаны, уа еибарҽхәаны, нас, ари сара хәыҷык иашамкәа исҳәозар акәхап, аха убырҭгьы аиаша разҳәо убраҟа ирыдтәалазароуп. Иацсҵарц исҭаху акы, ажәлар иахьа адәахьы ирҳәоуп, сара уажәы саргьы ус сгәы иаанагоит, хәыҷык иаша ҳҳәарами. Асовет старейшин ҳәа ҳзышьҭоу, иҵегь хәыҷык адәахьы сахьынаԥшы-ааԥшуа, исацәажәо ауаа ирҳәо исаҳауеит, абарҭ рыбжьы абаҟоу, абарҭ абаҟоу, абарҭ рыҽдырӷәӷәар ҳҭахуп, иҵегьы, иҵегь, иҵегь ҳәа. Зегь дароуп, макьана аиҳабы данцәажәо, иҳамоуп, иҵегь иацлатәуп аиҳабы изыӡырҩра, убри урҭ рыбжьы рымго, дмырго, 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 хәыҷык рҽырԥсышуа иалагар, иҵегь аиҳабы изхәыцра ҳцәыӡыр ауеит, иҵегь рыҽдырӷәӷәар ҳҭахуп. Зегьы ирҭахуп, сара схала схаҟны иааин сҳәаӡом, адәахьы ауаа иахьагьы уахагьы ирҳәоуп. Ҩажәак рыла сгәаанагара сиашамзаргьы ҟалоит. Ареспублика ҳамҳәеи, хмахәҭак ҳамҳәеи, урҭ ахмахәҭак дара-дара ара аиҳабы дыҟоуп, аԥышәа ду, апарламент актәи, аҩбатәи аџьабаа збахьоу зегьы ара шәыҟоуп. Хмахәҭак иҟоу дара-дара ихылаԥшроуп, контрольный функциа дара-дара ихылаԥшроуп, ахыхь ирхагылоу агарант конституциа урҭ дырхылаԥшроуп, убарҭ рыхԥагьы судебный азакәан ҭызҵаауа дихылаԥшыр, иаргьы ани дара-дара ихылаԥшыр, абар аконтроль ахьыҟоу. Ҳара ҳҳәынҭқарра маҷ, ҳажәлар маҷуп, ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, арысҟааҩык аструктурақәа иҳамоу иртәаны, аналогқәа шәаны иныҟәаҳгоит, дарагь ҳа ҳархылаԥшуа. Ус акәымкәа, ҳа зегь ҳацԥхьаӡа милиционерк ҳганаҿы дҳаргылап, ус иҟалоит. Уи ганкахьала, даҽа ганкахьала, даҽа проблемакгьы убра иҟоуп. Хԥа ыҟоуп рҳәеит амчра, аиҳабыра, амчра сақәшаҳаҭӡам, ажәа сгәаԥхаӡом, власть, три ветви власти. Ахԥа акәым, иҟоуп аԥшьбатәи, абри ишышәҳәаз еиԥш иҟоуп ауаажәларратә хеилақәа, аиҳабыра, общественная палата, ус ауаажәларратә хеилақәа аԥшьбатәи сара убыс агәыӷра ду сыман. Аҳәынҭқар ҿыц иҽааиԥсахцыԥхьаӡа, абааԥсы, ареформа ҟалоит сгәахәуан, амни аԥшьбатәи ӷәӷәахар адунеи аҿы сара иахьанӡа еилыскаауа Европа аганахь атәы ҳҳәозар, аԥшьбатәи шәара, ажурналистцәа, шәара шәымчра, шәара шәылшара, шәара ажәлар рыхьӡала ахылаԥшра ашәҭар ҟалоит хабалагь, абааԥсы, абри иҽеим ҳәа аԥхьа шәыҳәҳәар ҟалоит, убри ишәықәнаго амчра шәыҭаны, инышәҭаху, иахьагьы абра иҵегьы аминистрцәа аацәажәараны иҟоу, аминистр дтәазар ҳҭахуп, адепутат дтәазар ҳҭахуп, ажәлар азҵаара ирҭар аҭак ҟаиҵалар ҳҭахуп, ҳара ҳахьӡала ҳҿахәы зҳәо шәара ажурналистцәа шәоуп, абни аԥшьбатәи амчра ӷәӷәахар. Сақәшаҳаҭуп, аха абри аԥшьбатәи амчра СМИ ҳәа роуп изышьҭоу, убырҭ ӷәӷәахарц азыҳәаны, ҳәамҭак аазгоит, убри аҳәамҭа иаҳәоит, убыс рҳәоит, абри аинформациатә массатә хархәагақәа ауаажәлар ирсаркьоуп ҳәа. Ҳаргьы ҳзеиԥшроу, аиеи, зегь шыҟоу еиԥшроуп, аԥшьбатәи амчрагьы аусура шыҟагәышьо. Уи совет системаан амчра маҷын усҟан, аха уи 55-20 шықәса мҵы ихәыҷыҷыла ҳалҵроуп, амчра ҳара ишәаҳҭароуп, ажәлар ишәаҳҭароуп, амчра ами, финансовый, материалтә, абри шәыхьчазароуп, аусӡбаҩ дшыхьчо еиԥш, шәаргьы шәыхьчазароуп, журналистское расследование, уи ус ӷәӷәоуп. Уахь ганкахьала шәыхьчазароуп, аха даҽа ганкахьалагьы аҭакԥхықәра дуӡӡа, иахьа аблогер иҭатәаны ицәажәо еиԥш ажурналистцәа абыржәы Аԥсны Лайф ҳәа ргәы иалсаап. Аԥсны Лайф ҳәа ҳа иаҳтәӡам, аԥсуа хьӡы ахьӡуп, аха. Иашоуп, сақәшаҳаҭуп. Иаарҳәо цәгьамзар бзиа изымҳәо. Аԥсны Лайф иахьа иаҩыз, иаашәырты иахьырҩыз сымыԥхьаӡацт, аха абас иаашәырты аҵыхәантәи амчыбжь. Убра цәгьарамзар, абри закәи абахҭа аҟны акәымзар сыздырӡом. Цәгьарамзар бзиа жәабжь, цәгьа ҳәароуп, ажәабжь ҳәара акәӡам, ажәабжь ыҟаӡам. Ацәгьа иҟалақәаз зегьы аалхны акәакәаҳәа иахыҳәҳәо. Изхысҳәаауа, урҭгьы ҭакԥхықәра рымоуп, урҭгьы ишакәым, ауаҩы ихарам идҵаны ианырҳәа, урҭгьы аҭакԥхықәрагьы рымоуп, амчрагьы шәымазар ҳҭахуп. Аурыс ԥшьаҩцәа ршәара иаҿуп. Ауаа ара иаҟәыҵуеит. Ҳаилацәажәараҿы даҽа зҵааракгьы ҳазааҭгылар сҭахуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳауаажәлар рыҩныҵҟа ицәырҵуеит ацәажәарақәа, агәаанагарақәа, абри ашьра ақәҵаразы амораториа ԥыхтәуп ҳәа. Ари закәанла иаԥыхын 2007 шықәса рзы. Иаанкылан. Иаанкылан. Убри иаҭахума шәара шәгәанала, насгьы иахьа ҳазыхиоума убри? Иахьатәи аамҭазы иҟоуп аҩыза агәаанагарақәа аауеит, аха уи аҳәынҭқарра аҟынтә иакәӡам иахьаауа, иаауеит нас ауаажәлар рҟны. Избан? Ааԥхьарақәа ҟарҵоит, нас ауаа. Изырҳәои? Избанзар, ирбо ацәгьоурақәа, ирбо, ирдыруа ацәгьаҩцәа зынӡа рыԥсҭазаара иалҵырц рҭахуп, убриоуп иаанаго. Уиоуп, аха ҳара нас, иаанкылазарц рҭахуп аӡәгьы. Еиуеиԥшым, иҟами адунеи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа, абри азҵаара аҟныгьы иҟоуп. Шьҭа адунеи аҟны аҳәынҭқаррақәа ԥхьаҟа ицахьеит. Дара рыҩныҵҟа рыхдырра, азинтә рыхдырра иҳаракызшәа днарбоит рҳәынҭқаррақәа рыҩныҵҟа, убри азноуп дара абри ауаҩы ишьра аҳәынҭқарра аҟынтәи иааныркылеит, зынӡа иқәганы ирымоуп. Урҭ дара рҟны. Ара уажәы изыхҟьаз уҩыза агәаанагарақәа, абри избан иахьатәи аамҭазы ацәгьоуцәа иҭаркуеит, иаурыжьуама, нас ирбоит, иҟарҵац ҟарҵоит, убри азноуп иаҳараӡак агәынамӡарас изыҟоу. Абри раԥхьаӡа ишаҳҳәаз еиԥш, досу иара иҭакԥхықәра ибаны, иара ишахәҭоу аҳәынҭқарра изнеир, усҟан ари аҩыза агәаанагарақәагьы маҷхоит ҳәа са сгәы иаанагоит. Иҟаҵатәу иҟаҵатәымиу, са сгәы иаанагоит, иахьа ишҳамоу ала ҳазнеир ҳусқәа, уи иаҳнарбоит нас иҟаҵатәу иҟаҵатәыми. Сара ус сгәы иаанагоит, убри ауаҩшьра еиҭах иаарту, ашьра иқәҵара иарктәу уазхәыцроуп, убри ала ажәлар Аԥсны ироуа еиӷьхо, еицәахо. Убри агәра ганы, нас ауп ианыҟаҵатәу. Избан акәзар, иҵегьы атәым ҳәынҭқаррақәа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ҳазхарҵар ҳҭахыми? Урҭ ҳазхарҵар иҳауеи? Ҳазхарымҵар иҳауеи? Убырҭ ҳрызхәыцны, иахьа ҳшыҟоу аасҭа, ара ус иаанҳажьыр, иалҵуеи? Убри зегьы азхәыцны, ишәаны, изаны, икапанны иадкылатәуп аус. Нас ҳазыхиоума убри, иаҳҳәап, аусҭҵаара аганахьала, аус шԥаҭырҵаауа, уи ашьра иқәҵаны ауаҩы душьуеит, аха убригьы даара иахьа ҳабанӡазыхиоу? Аԥсны, шамахамзар, ахара зхарам ауаҩы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны иуаҳауеит, иубоит, Урыстәыла ара ҳавараҟны иаабоит, ахара зхарам ауаҩы, шамахамзар, иҭакра, аус иқәҵара Аԥсны уи ҳамаӡагәышьам, анцәа иџьшьоуп, уи азыҳәаны ҳреиӷьуп. Аха атрадициала ҳҵаауазар, атрадициаҿы ауаҩы шьра ҟаӡа, ауаҩы шьра иқәырҵаӡомызт. Амаҳагьа зегьы ирицәоу, зыԥсадгьыл зшьарҳәаз, аныха ишакәым изныҟәоз, нас зегьы ирицәоу ҟазҵаз ауаҩы, уигьы даҽакала изныҟәон, ауаҩы шьра иқәырҵаӡом. Ауаҩы шьра ахьыҟоу, уа иаҳа имаҷхеит ҳәа аӡәгьы имҳәаӡеит ацәгьоурақәа. Ара, аиашазы, нас, агәнамӡарақәа рацәоуп. Иргәаԥхаӡом ажәлар, ибжеиҳарак иргәаԥхаӡом уҩыза аусқәа шыҟоу. Еиҳараӡак ирҭаху иахьатәи аамҭазы, ирҭаху акоуп, ишахәҭоу азакәан аус аурц. Иахьатәи аамҭа са сгәы иаанагоит, ԥыҭҩык, абжеиҳаракгьы иара иӷәӷәаны аҩныҵҟатәи аусқәа аминистр аус аур, еиҳараӡакгьы иргәаԥхоит, избанзар, рыбжеиҳараҩык азакәан иазнеиуеит, ишахәҭоу ԥҟарала иазнеиуеит, иагәҭасӡом бжеиҳараҩык инхо ауаажәлар. Ус анакәха, дара рзын иаҳа еиӷьхоит, убриоуп ирҳәо, иаанышәкыл ацәгьоурақәа, иҟашәымҵан, даҽакала ҳазнеип ҳәа ирҳәо. Ауаа згәамҵ иҳамҳәароуп, ари знык, ҩынтә, хынтә ацәгьарақәа рацәаны ирбо, ус ацәгьоурақәа ҟамло, ҳаамҭа аныҟало ҳаздырӡом, акәтаӷь былгьо адунеи проблема ҟамло, уи ацәгьоурақәа уаанӡагьы иҟан, аринахысгьы ҟалалап. Акызаҵәык, абри ацәгьагьы аныҟалак, ацәгьа рҽеишьа ҳақәшәон ҳара. Уи иара аԥҟарақәа ыҟан. Ажәытә уажәы ацәгьа аӡәы иҟаиҵар, амца ахьаку ҳаҩны ҳнеины абензин ақәҳҭәоит. Аӡәы дшьыцуазар ҟалоит, аӡәы жәытә гәаӷк имазар ҟалоит, ацәгьа ҳаршара ҳалагоит, аичырчара ҳалагоит, аинраалара ҳара убысҟан ажәытә аинститутқәа аус ируаз, ҳажәлар маҷуп, аинраалара, аҳәоуеиқәшәара, аизаразы ҟаларазы, аӷара ҟамларазы, аиӷара ҟамларазы. Уаҵәы ҳзеидымгыло, 30-шәа ҳазхәыцпи, 37-тәи ашықәсқәа рзы рашьцәа, рыҷкәынцәа, рхацәа зҭиз ауаа ргәылара инхон, ирдыруан, аха рыҷкәынцәа ирамҳәаӡакәа ирааӡеит. Избанзар, аиӷара ацлоит. Ажәытә еиӷара, ажәытә рыцҳарак ҟаларгьы, даҽазны еиҭарҳәаӡомызт. Иртәу тәоуны, атәыла бганы, иаҳҳәап, абжәы еиқәымаҵәак ааҟаиҵар, аԥсуара ыҟаӡам рҳәеит. Уара, аԥсуарагьы аԥҟарагьы есымша аԥҟара ыҟоуп. Аԥҟараҿы изымҩаӡо уаҩгьы дыҟоуп. Еилазгогьы аӡәы дыҟоуп. Аӡәы еилеигеит ҳәа, аԥсуара ыҟаӡам ҳәа ҳаҳәҳәоит, акгьы ыҟаӡам ҳәа ҳахьыҳәҳәо, иахьа хәлаанӡа ҳхы ацәгьахаҳәҳәо, ҳазҭахыз рыгәы ҳахшәеит, ҳаҭашәымҵан, ҳашьцәа Кавказ ааҳшәада аконференциахьгьы унеиргьы, ишәыхь-ишәынҵәам, арахь аурыс бызшәа ҳҵан, ҳлатәаны иахьа хәлаанӡа, иҟоугьы иҟамгьы, ианымгьы, ҳанҵәеит, ҳаԥсит, ҳаицәоу дыҟаӡам ҳәа, ҳхы ҳазҭаху рыгәы ҳахшәаны, ҳаԥшәмара ҳара ҳазныҟәымго, ҳазлоу урҭ ҳхыччо, ҳара ҳаҭамыз ҳхы ҳаныцәҳаны, ҳхы ацәгьа анаҳҳәалак, аӡәы иԥҳәыс Кьаҿ ҳәа лыхьӡ итәын рҳәеит, агәылацәа зегьы Кьаҿ ҳәа ларҳәо иалагеит. Иаҳбалак зегьы, ари аҳәынҭқарра ҳара ҳакәӡам, ари еибашьрала, қәԥарыла ҳабацәа цәгьала иааганы иаҳдыркит, аха зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра. Иҳазныҟәымгар, уигьы нас ҳанҵәарым, нас иҟоуп, 80% ыҟоуп. Аиеи, уи ныҟәаҳгоит, иҳалшоит. Ацәгьара рҽеишьа иақәшәаз абзиагьы, абзиа рҽеишьа, ацәгьара зырҽеиз абзиарагьы рҽеиуеит. Ацәгьара аибашьра ҳалҵызар аԥсра абзара. Уажәы ари абзиараҟны, аҭынчраҟны ахақәиҭра анҳау аҭакԥхықәра ҳазныҟәымго ҳзыҟалеи? Аха иаҳҳәап, 80% ыҟами ҳәынҭқаррада, ҳара убыс, сара иахьа акызаҵәык сзыцәшәо, аҳәынҭқарра ракәымкәа, абри ажәларра ҳазныҟәымго аҟынӡа, ҳзеибамҵәуо, ҳзеиҿамԥшуа, иахьа хәлаанӡа ҳәынҵәа еиқәҭәоу, авторитет шәҳәеит ара ибзианы, совет старейшин, абыржәы шәааи еибаҳҳәап. Абра аӡәы иӡбахә ҳҳәап, ашәыта зным аӡәы дыԥшааны ихьӡ абра иааҳҳәар, уаха аҩны ҳнеиаанӡа, илашьцаанӡа интернет аҟны убырсаҟа ҳәынҵәа дадыргап. Иуацәа иҭахцәа иаха изымдыруа асаркьа дадгыланы абри сара соума ҳәа агәра игоу аҟынӡа. Ас цашьа ҳамаӡам. Марина, саҭамз бажәа ԥысҟоит, аха абри ибҳәаз Сократ Рач-иԥа иацышәҵар сҭахын, нас, шәара акырӡа шықәса Аԥсны аџьабаа зыжәбахьеит, анапхгараҭаратә ҭыԥқәа рҟны аус шәухьеит, ауаажәларратә усзуҩ, политикатә усзуҩ зҳәаз еиԥш, абри зыхҟьеи, абас ҳзыҟои уажәы? Иҳагу? Ҳаиҟрауаахеит. Уажәы дызусҭзаалакгьы аԥсуа абра дыртәаны уиазҵаара абри иаҳҳәаз иҳәо. Аха рыцҳарас иҟалаз убриоуп, уажәы шьоукы рыхцәажәара, ахшыҩ дырҵара, уи мариахеит, уи мариоуп, аха абри иара ихаҭа изыҳәан убри анагӡара, Аханшьала. Уи, убраҟоуп апроблема ахьыҟало. Убри азыҳәан абри ҳазшхәу зегьы ҳарҟәаҵны, абри аҩны ҳаҟазар, ҩнаҭак еиԥш, ҭаацәак еиԥш ҳаҟазар, ҳа ҳмаҷуп, ҳрацәаҩӡам, ҭаацәак еиԥш ҳаҟазар, ҳхы мҩаԥаҳгароуп ишахәҭоу еиԥш, убыс. Са исыздырам, ари аинтернет ааижьҭеи уи прогрессуп, уажәы уи ҟамлааит ҳәа уаҩы изҳәаӡом. Аха ԥыҭҩык бжьнахзаргьы ҟалап. Избанзар, убраҟа даҽа хьӡык ала ауаҩы дузымдыруа иааиҿашәалак иҳәо, ари иашамзар ҟалап уажәы аԥсуа изыҳәан. Аԥсуа изыҳәан. Убраҟа иаҳҳәап, уажәы 20-ҩык, 30-ҩык роума шаҟаҩ ыҟоу убраҟа ицәажәо, ргәаанагарақәа зыҩуа, убри уажәы зегьы ирыгәныҩуеит. Уажәы ус угәы иаанагоит, уара уанаԥхьалак, абри зықьҩык убраҟа ицәажәошәа. Зықьҩык ракәӡам, уа ҩыџьа-хҩык роуп, аха урҭгьы иҟарҵоит абри аҩыза атмосфера. Ацҵара сҭахуп, убыс ҳамгәыӷаат, ажәлар згәамҵыз еилукаартә, ҳамгәыӷаат, уаҵәы иаҳа еиӷьхоит аҭагылазаашьа. Изеиӷьымхо убри ауп. Иахьа 35, 40 шықәса зхыҵуа аҷкәынцәа аибашьра, стресс, посттравматический синдром змаз иалиааз роуп. Иахьатәи ҳастудентцәа аблокада иалиааз, арыцҳара иалиааз, агәаҟра иалиааз, рыԥсихика, зыԥсихика ҽеим убырҭ, ганкахьала ааӡаратә традициақәа каҳажьит, аибааӡара, хабиԥара аибааӡо, ҳатрадициақәа ҳаздырӡом, иҿыцу ҳаздырӡом, абарҭ аимадара ҳкультура еимаҳамдаӡеит, аԥсшәа раҳамҳәо, аԥсышәала ицәажәо ҟаҳамҵаӡеит, ҳкультура, атрадициа, анормақәа даҳмырҵаӡеит. Абарҭ рызегь уи ҳахьнанаго ихьҽеим ашҟа амҩа ҳақәуп, уажәтәи аиаша ҳҳәап, убри шәарҭаны ҳҭагылоуп. Амала ахәшәгьы ыҟоуп, ҳанҵәеит, ҳаԥсит ҳамҳәап, ауаҩы хәшә иааӡар иҟоуп, ачымазаҩ иӷәӷәаны иулаҽаанӡа, иракзаргьы иухәшәтәыр ҟало аҵыхәанӡа иноумгар. Ҳара аамҭа ҳамоу џьаҳшьоит, ана ҳгәыла дыцхлымоу дтәоуп, акы даҽазыҟаиҵоит, иахьа аамҭа ҳамоуп. Ушьҭан уи аамҭагьы, иахьа аамҭа ҳамоуп аҽыхәшәтәра, хәшәыс иҳамоу убри ауп. Раԥхьа иргыланы, ҳара ҳтрадициоу, ҳкультуроу, ҳара ҳҟазшьа иақәшәо ианаало зегьы ажәытәқәа, ажәытәра дырдыруа, ркультура рдыруа, аҩбатәи, иахьатәи адунеитә культура, иахьатәи азинтә культура ҳалацәажәозар, абарҭ рыҩбагьы ааиԥыршьыр, ҳҳәо еиқәшәар, ҳаилибакаар, аԥеиԥш ҳамоуп, аус бзиа, ацәгьагьы рҽеишьа ҳақәшәоит, абзиагьы рҽеишьа ҳақәшәоит, авторитет змоу ажәларгьы ауаа ҳамоуп, амала ҳхы еибамжәо, ҳашьҭеибахо, ҳаҳаҭыр еибабо, аиҳабы аиашаҳәашьагьы ҳхашҭит саҭамыз, аҳәара ҳаҟәыҵын, хәыҷык ҳаҭырла аиашаҳәашьагьы ҳцәыӡит. Аиашагьы аҳәашьа акуп, ҩбоуп, крацышәҵозар, нас ихсыркәшоит. Иацҵо, иахьа ҳазлацәажәоз, иахьа зегь раасҭа нас атема иҳамаз, аижәлантәқәа ашьоурахь инамышьҭкәан аус, заанаҵы дызусҭзаалак аижәлантәқәа реиҳабы, дызусҭзаалак абыржә схы нарханы иасҳәо сҭахуп, дыҟоуп аиҳабацәа, рымоуп ҳаижәлантәқәа зегьы. Дазхәыцроуп иҿар зҿу, уашьҭан ихәыҷқәа, иашьцәа хәыҷқәа ашьоура рықәымшәартә азыҳәан иахьа иакәым иаҿу уи аанкылара, аицхыраара, убрахь ҳаиасроуп. Ашьоура, нас, зынӡаск сақәшаҳаҭӡам, аԥхьан шәызлацәажәоз, сеиԥшразаалак, шакәызаалак иԥҳәыс лшьра. Зынӡаск сақәшаҳаҭӡам. Ҳаахынҳәны, азакәан ҳаҩны, ҳгәара пату шақәҳҵо еиԥш, ҳхы-пату шақәҳҵо еиԥш, азакәан анагӡара ҳалагароуп. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, ҳаиҿцәажәара уажәшьҭа ихсыркәшароуп, иҭабуп аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьааз. Амилаҭ рхаҿра еиқәдырхарц азы еиқәдырхароуп рҵасқәа, рқьабзқәа, еиҳаракгьы имаҷу ажәларқәа еиҳа зымчу ирыламыӡәӡәарц азы. Аха ара ишаҳҳәаз еиԥш, иҟоуп ҵасқәак ажәытәра иагаз рахь иԥхьаӡатәу, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра ургыларц уаҿызар. Закәанла акәымкәа, ахала аусӡбара атема ҳаналацәажәо, абра нас исгәалашәеит Миха Лакрба иновеллақәа руак. Асас, иара убас асиужетқәа маҷк еиԥшымзаргьы, Проспер Меримеи иновелла Маттео Фальконе. Нас арҭ ановеллақәа иаадырԥшуеит асас дкылара иақәыз апату, насгьы ачарҳәаҩ дызусҭзаалакгьы ишизныҟәоз атәы. Аха арҭ реиԥш иҟоу ахҭысқәа аҭоурых иагар бзиан. Ҳаамҭазы аус руроуп аҳәынҭқарратә институтқәа, азинтә ҳәынҭқарра, изныкымкәа ишаҳҳәаз еиԥш, ҳаргыларц ҳҭахызар. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, агәыӷра сымоуп шәҳақәшаҳаҭхоит ҳәа. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа.